Musola kito sepi nian, Pek, eh. Dikit nian yang sholat tadi, cuman kito beduo makmum. Iyo, eh. Mungkin karno sholat asar ini kali ya, jadi sepi dio. Men kalu sholat maghrib, nah, biasonyo rame dio. Iyo sih, lumayan rame. Cuman maksud aku tuh, eh, kito tuh jarang tejingok cak budak kecik atau budak besak cak kito sholat di situ. Jarang. Budak sekarang hobi serang-serangan galo. Miris nian, eh. Padahal musola sudah dibuat bagus-bagus, tapi yang sholat dikit. Padahal dulu kito pas waktu kecik hobi nian ke musola. Main, ngaji, apolagi pas bulan puaso, be seru nian. Nah, Pek, Pek, Pek. Aku ado ide, Pek. Nah, apo? Sini. Nah, iyo. Oke. Ayo balik. Baik. Lagi punyo aku, Gi. Nah, menang, eh. Ai, kalah, nah. Ya, wah. Kalah, nak sidik. Ih, dah, ape ni ngate bapak aku? Aku dah ngate bapak ape?